Чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан кашни регионтах Акатуйсем пулчӗҫ. Иртнӗ кунсенче ҫӗр ӗҫченӗн уявӗ Пенза тӑрӑхӗнче кӗрлерӗ. Аякри йӑхташсем патӗнче Алексей Енейкин пулса курчӗ. Пенза ҫӗрӗ виҫҫӗмӗш хут тӗрлӗ регионти чӑвашсемпе ку тӑрӑхра пурӑнакан ытти халӑхсене Акатуя пухать. Ҫак Ҫӑрттан ялӗ ҫывӑхӗнчи пӗве хӗрринчи лапамра халӗ пине яхӑн ҫын савӑнать. Пуҫласа кунта Акатуй 2018 ҫулта ирттернӗ. Халӑх ӑна хапӑлласа йышӑннӑ. Ырӑ пуҫарӑва малалла тӑсмашкӑн йӗркелӳҫӗсене губернатор гранчӗ пулӑшнӑ. Ҫапла икӗ ҫуллӑх тӑхтав хыҫҫӑн тинех пурте пӗр кӗрекере. Кунта чӑваш, вырӑс, ирҫе, тутар тата ытти халӑх ҫыннисем пӗрле савӑнаҫҫӗ. Тӗп тӗллев – чӑваш ҫамрӑкӗсене хамӑрӑн пуян йӑла-йӗркепе мӑнаҫланма вӗрентесси, тӑван халӑхӑн чӗлхипе культурине упраса хӑварасси. Ку тӗллевпе пензӑсем ытти чухне те сахал мар ӗҫлеҫҫӗ. Тӑрӑшатпӑр чӑваш йӑла-йӗркипе пурӑнма. Эпӗ хам чӑваш йӑла-йӗркипе пурӑнатӑп. Ман чӑваш ячӗ Денис. Калаҫатпӑр чӑвашла анчах. Эпир чӑвашла калаҫсан пирӗн ачасен, пирӗн ачасен мӑнуксене вӗрентме пултарӗҫ. Эп чӑваш пулнипе мӑнаҫланатӑп. Пенза тӑрӑхӗнче халӗ 6,5 чӑваш пурӑнать. Ытларах пайӗ шӑпах Ҫӑрттанлӑ, вырӑсла каласан Неверкино районӗнче тӗпленнӗ. Ҫавӑнпа та Акатуя кунта ирттереҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫа ҫамрӑксене явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑксене кӑтартмалла хамӑрӑн мӗнле мӗнӗсене, тӗррисене те, юррисене те, сӑввисене те пӗлччӗр. Чӑваш чӗлхи мӗнле, чӑваш юрри мӗнле, чӑваш ташши мӗнле. Чӑваш чӗлхи пирӗн вара вӗрентмеҫҫӗ 20 ҫул ӗнтӗ. Манран кам кӗҫӗнрех ӗнтӗ чӑвашла калаҫма чарӑннӑ, потому что пирӗнпе асаттесем, асаннесем чӑвашла калаҫнӑ. Вӗсем вырӑсла япӑх калаҫнӑ, чӑвашла кӑна. Ҫавӑншӑн эпир калаҫса кайнӑ пирӗн ҫулхисем. Иртнӗ ҫулсенче ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса парас ӗҫ вырӑнтан тапраннӑ темелле. Районти хӑш-пӗр шкулта чӑваш чӗлхине факультатив евӗр вӗрентме пуҫланӑ. Ачасене вӗрентетпӗр иккӗмӗш ҫул чӑваш чӗлхине. Йывӑркка, анчах та пулӑшакансем пирӗн пур. Щербаков Денис, вӑл пире Шупашкара кайсан ялан Кӗнекесем кӳрет, наглядный пособисем кӳрет, юлашкинчен плакатсем пит нумай кӳчӗ чӑваш чӗлхипе. Ачасене интереслӗ, анчах та йывӑр. Мӗншӗн тесен йывӑр, вӗсем килӗсенче чӑвашла калаҫмаҫҫӗ пирте. Пур ачасем килӗсенче те чӑвашла калаҫакансем, нумайӑшӗ вырӑсла. Ҫак внеурочный занятисене чӑваш ачисемсӗр пуҫне тата мишер ачисем килеҫҫӗ. Эпир вӗсене мишер тепӗр, тутар темеппӗр. Мӗншӗн тесен вӗсене интереслӗ, вӗсене интереслӗ мӗнле чӑваш чӗлхи, мӗнле чӑваш сӑмахӗсем янраҫҫӗ. Ку тӗллевпе Чӑваш наци конгресӗ те регионсен умне тухӑҫлӑрах ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Чӑваш наци конгресс ҫумӗнче эпир регионсем хушшинчи ассоциаци йӗркелерӗмӗр. Унта, паллах, эпир ҫак ҫивӗч ыйтусене тӑрататпӑр. Пирӗн вӑл ӗҫ, пирӗн чӗлхене упрасси, аталантарасси, паллах, ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑн пекех калас килет, кунта тӗрлӗ регионсенче эпир ыйту тӑратрӑмӑр. Чӑваш чӗлхи вӗрентни кӑна мар, вырсарни шкулӗсене те уҫмалла. Вӑл хавхалантармалла халӑха, калаҫмалла, майсем тупса памалла. Ҫав ыйтусемпе пирӗн пурин те ӗҫлемелле, пурин те. Ҫавах та халӑх ҫакӑн пек пӗрле пухӑнса савӑнма пултарнӑ чух малашлӑх ырӑ пуласса кӑна шанас килет. Юрӑ-ташӑпа кӗр-кӗрлекен Акатуй пурин кӑмӑлне те ҫӗклерӗ. Пенза облаҫне ҫула тухнӑ чухне шӑпӑртатса ҫумӑр ҫӑватчӗ. Ҫӗрӗпе ҫурӗ ҫак ҫумӑр. Ирпе вӑрантӑмӑр, ҫаплах ҫумӑр ҫӑватчӗ. Кӑнтӑрла вара мӗнле Акатуя пухӑнтӑмӑр, ҫумӑр та чарӑнчӗ, хӗвел йӑлтӑртатса пӑхать. Савӑнас килет, юрлас килет, ташлас килет. Уяв лапамне тӗрлӗ тӑрӑхран килнӗ вуншар коллектив тата Чӑваш Енрен ҫитнӗ ятлӑ-сумлӑ юрӑҫсем илем кӳчӗҫ. Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи ҫамрӑксен хастар ушкӑнӗ вара Акатуя пухӑннисемпе ятарлӑ форум ирттерчӗ. Вӑл тӗрлӗрен вӑйӑ-кулӑпа, юрӑ-ташӑпа пуян пулчӗ. Пире тата хӗр кирлӗ, пире тата хӗр кирлӗ. Пирӗн хӗртен, пирӗн хӗртен чару ҫук, пирӗн хӗртен, пирӗн хӗртен чару ҫук. Чӑвашла ирӗккӗн калаҫма вӗрентекен уяв картине тӗрлӗ халӑх ҫынни тӑчӗ. Пӗрисем вылянӑ евӗр ятарласа чӗлхе хуҫса калаҫма, теприсем шӳтлеме тӑрӑшрӗҫ. Эпле ятлӑ, ырӑ кун пултӑр. Эсӗр ятлӑ. Эпӗ Надя ятлӑ, Галина Ивановна эсӗ мӗн ятлӑ? Хастарсем хӑнасене пӗрлешӳ ӗҫӗпе паллаштарнӑ май хамӑр халӑхӑн чи пуян еткерлӗхне упраса хӑварма ыйтрӗҫ. Эпир пурте Чӑваш халӑх поэчӗн Петӗр Хусанкайӑн сӑмахӗсемпе эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр теме юрататпӑр. Чӑнах та, пирӗн халӑх мӑнаҫлӑ, вӑйлӑ пулнӑ. Паян та эпир пур-ха. Ҫав вӑхӑтрах пулатпӑр сӑмах хыҫҫӑн хӑҫанччен-ши тесе ыйту палли лартмалла ан пултӑрччӗ пирӗн. Яланах ҫак сӑмаха хӑватлӑ, патваррӑн каламашкӑн пирӗн халӗ сирӗнпе пӗрле пысӑк ӗҫ тумалла, ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван чӗлхене вӗрентсе пымалла. Аслӑраххисем эсир кунта пур, пурте ӑнланатӑр эпир мӗн каланине, сиртен ыйтнине. Хӑшӗ-пӗри ачисене вӗрентеймен пулсассӑн та мӑнукӑрсене чӑвашла вӗрентӗр, ҫак вӑчӑрана ан татӑр. Аякри йӑхташсем Акатуя малашне тата анлӑрах, ӗлӗкхи чӑн-чӑн ярмӑркка евӗр ирттерме палӑртаҫҫӗ. Пирӗн пӗрле пулмалла, пӗр-пӗрне юратмалла, ҫурхи кунпа савӑнар, пӗрле ҫӗнӗ кун пуҫлар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин.